Abashuubuzi b'ebitookye omu katare k'eitendero omu disiturikiti ya Sheema nibeyongyera kwetomboita ahabw'okubaremesa kuronda obwebembezi bw'akatare kaabo ekiriyo nikibateganisa na munonga omu mishuuburo yaabo. Baije batuyambe titwine ky'amaani turi aha omu katare turiyo nituryaniramu titwine buyambi bwona. Omuntu n'obu akuza kutabaaza abura ahu yaatabaasa, aza aha afeeraho kubi. Eshaaha yoona abashuubuzi nibagamba bo nibaza kwekarakaasa baruge omu katare ak'eitendero aku turimu hati bagyende baze okuronda ahandi ahu barafunire obusingye ahabw'okuba buri izooba endwano omu katare zirimu, emihoro yakwatanganiiremu nangwa kikatwire ebiro bibiri ekimwe kiri ahagati y'abemotoka. Omuntu naimuka yagyenzire arya rooni agura motoka agaruka arya rooni endiijo ashuubura ebitookye kwonka n'eky'obusaasi Omuntu kuba aine emotoka ye bakamugira ngu atapakiraho ebintu byeye. Aba nibagira ngu bakabafurura baabiiha omu tauni y'eitendero baabata omu mwanya ahu barikugira ngu nibabagyema bateeyendeire. Amashanyarazi titukuhweza abantu batuura kandi nituruga omu bintu bikufukirira nitunywa ebintu bikufukirira niturya ebintu byaitu hati baatureeta niturya ebintu bikwotsya. Abateeki bari kubi ebintu byabo nibabirya day and night ahabw'okubura amashanyarazi n'obukuumi. Titukumanya munisiparite esente ezi turikugiheereza n'ezitahi. Toine ahu orikubaasa kwemerera, toilet eri hariya ekatushobera. Twine tendara titwine chairman w'akatare. Nitwenda chairman w'abashuubuzi ou turaabaase kuhikizaho enshonga zaitu ebitusaasize. Akatare aka niko karikukizayo obuhango omu disiturikiti ya Sheema beitu abashuubuzi bashobeirwe ahabw'okubura obuteeka. Aba abarikugira ngu nibatwebembera titukakoragana general meeting n'egi kumanya ebyetengo byaitu. Ku baatusindikire munisiparite tibakatukurataga, kaabe town agent, kaabe town clerk, kaabe chairman LC3 ngu aije ahurire enshonga zaitu nari omwanya guturabize guta. Gura ekitookye, ekitookye okigurire omu buseeri, okiteeke aha, okitandika nookiteeka aha, okukipakira zibe ebe emikaayano, zibe enduuru. Tibakwenda kukupakira, tibakwenda oihe emotoka aheeru nayo ogitaasyemu ekupakire. Emotoka waagiiha aheeru nibagiteeka nibateekaho ekijegyere tibakwenda etaahe omu katare. Tugyerizeho kuhikiirira abeebembezi hamwe na Town Clerk owa Munisiparite ya Sheema ou barikugira ngu abaremiise beitu aba boona bangire kuza aha kamera zaitu. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abduratif.